Bjarki, sterkur sigur og frábær leikur í dag. Fyrstu tilfinningar eftir leik? Bara, ég ætla rosalega glaður með þetta og hérna, við vitum að við erum að mæta Val á góðum tímapunkti. Þeir eru án Kana, Kristoffer er meiddur og þeir eru ekki að spila Jón Arnór nema kannski 25 mínútur í leik. Og ég meina, allt þetta hjálpar okkur að fá þá veikari hinga norður. Og hérna, við vissum að við ættum góða möguleika. Og ég var búin að hamra það, við vorum búin að undirbúa okkur rosalega vel fyrir leikinn, þekktum þeirra styrkleika og mér fannst við ganga vel á loka á þá. Alveg sama hver andstæðingurinn var í dag og hvernig hann var, þetta var samt sem áður góður leikur hjá Þór sem að skilaði sérum. Algjörlega, ég meina, þú veist, Kolli með frábæra innkomu, Smári með frábæra innkomu, Dítrik og Ívan stórkostlegir. Við fórum í Andríus til augnlæknis í gær eftir höfuðhöggi, var svona blóðhlaupin augu og sprunguna vörni hennar auglokið hérna og hérna. Bara til að tjekka, þannig að hann vildi náttúrulega ekkert annað en spila leikinn. Og þú veist, talandi þetta hörku tól, níu stig, átta frákust, fimm stóðsendingar plus tólf ámennin á vellinu. Hann, þú veist, fílíkt hjarta í þessum litáða. Það virkar rosalega góð stemming í liðinu og ekki síst á bekknum núna þegar það vantar áhorfendur. Já, og við erum þetta að reyna svolítið að gefa strákunum inn á vellinum orkuna. Og strákunir inn á bekknum, þeir vita líka sitt hlutverk, hlutverkaskiptingin er skýr og það hjálpar rosalega til. Ég spurði Kolla áðan hvort að hefðu breytt einhverju eftir nokkra tæpleiki og nú eru konir tveir sigurleikir í röð. Hefur eitthvað breyst eða eru þið bara að slípast saman og fá sjálfstraust? Sko, í fyrsta lagi þá eru við að slípast saman. Í öðru lagi þá hentar Valur og Tindastól okkur mun betur kannski að spila við heldur en önnur liðin sem kannski Stjarnan og ÍR. En hérna að samaskapi þá eru við að brosla ánað að fá að spila við Val Vængbrotna. Og framhaldum, hvernig sérðu það? Já, ég meina það bara leikur á 50 dagum, við hött úti, bara leikur sem við ætlum að vinna og ég að fá nýja manni minn vonandi á æfingu á morgun ef hann er sem sagt neikvæður og hérna og það það bara eins og ég segi bara gott fyrir strákana að fara yfir upp kerfin og fara að kenna honum og svona.